Kagoj joma nahar bai ano norok doyawi bok thuruk thuruk khai nani bagwi sak thar de. Pin bujaya kebo kagoj joma tari bai de. Line buja de. Turuk turuk khai lage, turuk turuk khai. Line buja de, borok narwgano. 3 nong ward ni Samarjit Garo ni yago ridi kagoj, tei 4 nong ward ni Biswajit Debbarma Sial ni yago ridi. Bising basang wngya bo turuk turuk khai lage. Je jara kagoj joma ribainai rok, teisa nijini jagao thangwi achugwi tongna bagwi koyo. Je jara kagoj joma ribainai rok, teisa nijini jagao achuk thaio thangwi achukna bagwi koyo. Gari tongo oro sumdi nahar bai pheno. List age nahar ya hingke ulo betal na borok bang suba. Ulo betal de. Budologi Onil. Sukuntala Phonisen. Sukuntala Phonisen. Aboni pore Bobita Kulendra. Bobita Kulendra. Srimoti Rabindra. Aboni pore Chandrapati Birendra. Kobita Sanjit. Chandrapati Birendra. Kobita Sanjit. Lob Koina. Lob Koina Lilamoni. Lobo Koina Lilamoni. Megomala Niranjan. Megomala Niranjan. Niranjan Megomala. Momota Hiron. Dirnolota aboni pore Debnath. Dirnolota Debnath. Soitorani Ranjit. Tini chwng haste Kobita Somendra. Tini 9 August, chini World Independence Day, chini hani bwsarokni sal, chwng tini jotono sai mano. Chwng tini chini world o tongmo day no celebrate khlai tongo. Chwng Tripura ni koi district ni wngwi Sikaribari VC o chwng mo salno celebrate khlai tongo. Celebrate khlaimani logi logi chwng tini chini Tipra Mothani hoite chini Bubagrani naharmung twi chini je bwrwi rokno chwng tini khudum bagwi tongo. Chwng tini nukha iro chini bwrwi rok onek excited. Borok belai khe tongthokjak kha, tamo khe hindi aswk din rwgwi borok kuno facility manya wng tongmani. Chwng tini borokno kisa chini Tipra Mothani uchuktwi chwng borokno khudum jono sajak khe tongkha. Aboni borok belai belai hambai rwkha chwngno. Hingke mo hai din rogo chwng agi rogo saimanya, agini government rok chwngno mo din rok celebrate khaina bagwi kuno sabo chaitokya, chwngno kuno sabo saimanya. Hingke chwng aka borok phaimani ha ulo tini chwng state level khaiwi chini mo 9 August chini je Indigenous Day no chwng tini Mongia kami o chini mo celebration no chwng state level ni chini Mongia kami o celebration khai tongo. Aboni logi logi chini Tripura hasteni joto VC rogono bo hai khe mo din no celebration khaijak tongo. Hingke abono sana muchungo bwskangni salo bo chwng tini tong kaham khe khailaikha. Bwskangni salo chwng teibo kaham khe khainai. Tamo khe hindi chini tongmung, chamung, hukumu, mukumu, chini je turuk turuk komol tongmani, Chwng o komormano chwng turuk turuk teisa khurui tisai tubuna nangnai. Abagwino chwng mo hai din rokno celebration khaina nango. Celebration khainani dorkar. Khailaio, khailaio, Durga Puja khaio. Ganesh, aboni pore Kobita, Kishore. Mo je Indigenous Day je 9 August, chini bagwi ba aswkno important, chini bagwi Goria Hangrai, abo important. Mo salbo important. Hingke bwskangni salo chwng sai tongnai, chini 19 dopharokni je culture tongmani, je tongmung chamung tongmani, abono chwng kaham khe hodom tongmung khai, chwng kaisa ter hai khe bwskang salo teibo kaham khe khailainani hinwi chwng tini jotono jotono mane excited. Mo hai din no baksa saimano, baksa saimaya. Tini baksa jotono saima maikha. Hingke borok sao, jotono chwng tongthok tongkhai, jotono chini kamung sumung, chamung sumung, tuiwi borok jaga kwrwng sakai chwng joto abo hai khainai hinwi joto borokno tini tongthok jabaikha, saima maikha. Abono ang jotono kwchana muchungo, mane chini je Indigenous Day, chini je hani bwsa, hani bwsani din je saklaijakmani, abo belai belai khe tongthok. Chwng sudu indigenous rok se saklaijago, mo hai chini hani bwsarokni tei boni bosongni to saklai kwrwi, hingke chini mo dinno bo chwng abo hai chwng ebong tongthok tongkhai celebration khlai. Harinanda.